Konsellu Imprensa Timor-Leste servisu hamutuk Sentru Nasionál Chega kompromete atu lori sidade Balibó sai sidade liberdade. Nune'e iha komemorasaun tinan 46, memória jornalista na'in-lima mate iha Balibó, KI no CNC hala'o diálogu ho líder komunitária no autoridade lokál hodi introdús planu ne'e. Tuirmai esplikasaun Diretór Ezekutivu Konsellu Imprensa, Rigoberto Monteiro. Mate iha 16 de outubro, depois de mate, ema hatene, 28 ita-nia deklarasaun independénsia unilaterál husi Partidu Fretilin. Dia 30 novembru 75, partidu seluk halo fali deklarasaun Balibó ba integrasaun. Sekuénsia ne'e sai istóriku, invazaun hahú iha fronteira, iha 75, 7 de dezembru. Éxodus populasaun iha 99, depois de konflitus naruk, mate, rezulta mate ema barak, sira fila fali ba rai-ketan. Entaun, Balibó ne'e refleta situasaun, istória moruk no metan, mutin no metan, istória Timor nian. Nia hahú kedas ema tama mai, Balibó enfrenta tiha ona ninia konsekuénsia. Depois de funu ne'e remata, ema fila fali ba, Balibó kontinua rai-ketan liuliu iha batas ne'e. Kontinua sai konsekuénsia, hetan konsekuénsia ba ida-ne'e. Sekuénsia istória hirak ne'e maka refleta inisiativa ida husi Konsellu Imprensa atu introdús konseitu ne'e ba líder komunitáriu sira, matenek na'in-oan sira, no líder autoridade sira atu halo diskusaun. Tanba ne'e maka sekuénsia programa ba komemorasaun Balibó 5 2021 refleta ba situasaun ida-ne'e. Reportajen ekipa Televizaun Timor Post.